Mama, ni gute none ngaho muhira? Ukuri n'amahoro, kandi ndanezerewe cyane gusubira kukubona. Kuba wiyumviriye kuza kuturamutsa, ni ukuri ugize neza cyane. Ya, navyiyumviriye, ndavuga nti reka nje kumuraba mama. Nawe kwanza, imbere ya byose, ngiye gusaba ikigongwe byadushikiye je na Mugisha, ukuntu abantu bagerageje kuduteranya nyene. Harimo na Buhungiro, umuntu twari twizeye cyane, nibyara. Ubuhungiro yakoze ibintu byinshi bibi, mwana. Ubuhungiro jya nuwo kubabarira gusa. Ukuri kw'Imana, Mana yanjye. Nawo bishobora. Turashwana nyene tutiyumviriye ibyo ari byo, ariko tumaze kubitahura neza, tumaze kubona abantu babi bari inyuma yacu, ubu n'ukuri kw'Imana ngira ngo eba ni Imana gusa izo dutandukanye, ntabwo ari umwana w'umuntu. Oya, ku byabaye nta ngorane. Urumva mwana, yego, abana b'isi ni abana b'isi nyine. Abantu baguma bavuga, abantu harimwo abeza, harimwo ababi. Abantu basiba kurima, ntibasiba kuvuga. Abana b'isi ni baba nkunguka. Abana b'isi sinumva ingene gusigurira. Urumva, bamaze kubona neza ko ugire uje kwa Mugisha, bo je niyumviye ko ari abansi ba Mugisha, kuko banka ko Mugisha ukurongora ngo yobatungana. Nawe Mugisha, umwana wanje, nawe atashaka gutunga. Mugisha arakeneye umugore, umugore akunda, kubera Mugisha aragukunda cyane. Abantu baravuga cyane, abantu baravuga cyane. Kandi mu Basiba bintu basiba by'urukundo, kurima, mwana, ntibasiba kuvuga. Baravuga cyane. Je vraiment, Mugisha si ukuvuga ngo ni umugabo wa mbere aje muhira ngo ashaka kundogora canke ibiki, oya. Hari benshi kandi bafise uburyo. N'igihe kimwe nagize kumubaza: none ga Mugisha, kujya mugore ari umupfakazi, akaba afise abiwabo n'umugabo, akaba afise amatungo yabo, kandi wowe ukenye, ubwo ntibazova bibaza yuko umurongoye kubera amafaranga yiwe? Umwana wanjye yarandahiye, arambwira ati: "Mama, jewe nta matungo yiwe nkeneye." Ati: "Icyo bikwereka ko ata matungo yiwe nkeneye, ndakeneye ko je nzopanga inzu y'iwanje, nzo ndamutware ave muri ijya nzu. Je sinzomurongora muri ijya nzu arimwo, nzomutwara iwanje, n'ivyiwe byose ashaka bisige na kare. Ivyiwe si ivyanje, ivyiwe ni by'abarya abana biwe yavyaye. Jewe rero nshaka kubakana n'ujya mugore kubera urukundo ndamufiseko, twibanire hama turondere ibyacu turi kumwe." Ega Abantu mama. rero mwana, Abantu urabareka. baravuga cyane mu bintu by'urukundo, cyane cyane abantu baravuga. Baravuga gose. Baravuga, umwe wese avuga ibyo ashaka. Baravuga cyane, ariko rero ga mwana, mugire muze mwubake urwanyu, ntiyuze wigere ugenda ngo usye bwose. Abana b'abantu ntibaruha, baguma barondera kajya akantu ko gutoba, kajya akantu ko gutoba. Baguma bashaka yuko hoba icuka kibi hagati yawe na Mugisha. Nawe muze wamwubakanye, ntuze wemere abantu bose ko bakwisukira ko ngo n'abagenzi. Harimo abantu babi, harimo inyosha mbi, kandi urazi ko inyosha mbi ingana umurozi. Urabigenderako. Yego, bareke bavuge. Mwene mwakundana, muze mwubake urugo rwanyu, hama musore amasuka, murime, mubeho, ntacyo muzobura nukuri. Nta muco muzo. Icyo nabasaba, muse muzubire gucanamo gusa. Oya. Mwime amatwi abana b'abantu. Igikomeye gusa, Imana idufashe gusa ubukwe bwacu bugende neza. Imana Ariko hari izobikora. ikibazo mfise mama, ashaka kumpanura. Ino minsi isigaye ndota, ça fait 2 jours, iminsi 2. Ndiko ndiyumvira, n'ejo naraye ndota wa mugabo wanje papa Sara. Nkamumva ko umengo ari iruhande rwanje. Ejo nararose ngo araje, arampubeye, aransomye. Avuga umuntu ko ça fait une année et demie yapfuye, bije gute? Uno mwanya? Yego, ejo kandi Sara nawe, wa mwana wanje w'imfura, yaraje arambwira: "Mama, narose papa ngo tugiye kuri beach, ngo ariko atugurira ama ice cream." Ndavuga: "Ibi bintu ni gute?" Naho ndi mu gikoni, ndi hehe, numva gusa mubona ko umengo turi kumwe. Uko nyene? Uko nyene. Je sinzi nimba bariko barandoga. Uraraba neza ko ata bintu bariko baragutamwo. Batabigutayemwo naho, umugabo wawe umuzimu wiwe ntuzoba uriko urafuha. Umuzimu wiwe urashobora gufuha, umuzimu wiwe urashobora kwibaza yuko ubu urabibona ko ugira urongorwa, ugafuha. Hari n'abandi umuzimu uza ugahagarara impande yawe, ukikangura, ukawubona ugiye kuwufata ugacunyika. Mana. Ibyo birabaho none. Ibya kera biragoye. Ibya kera biragoye. Iyi minsi yose sinigeze mwiyumvira. Umwaka n'igice ubu niyo bitangiye kuza. Hasigaye iminsi ibiri tugire mariage. Byoshika, birashobora gushika kabisa. Yego. Kuri musabi. Uzurihangana, uzurihangana. Ihangane rwose kuko biragoye mwana. Ariko uzoza urafukama usenga. Ujya mwana nyene wumvise kije ukaca uvuga uti nariki ibi bintu bije gute. Hamwe uvuye muri izo ndoto uca usenga. Ugusenga Imana igufashe uwo muzimu unyike ugende kandi uzura usengera ubwira uti genda gose uheri iyo wagiye warapfuye nugenda ugumeyo byose bizoca bihera. Reka mugabo maze ndaguha agafanta banze unywe aho nakuvugishirije mwana wanyotewe siko. Murakoze cyane. Inamaho zanira muramukaza wagafanta agenda anyoye. Ega naje unzanire kamwe ndanyotewe. Yego. Nuko rero mwana aho imizimu itugenderamo. Kwanza ibyo ni bito. Hari nuba aryamye akikangura haza abana barahagararanye ahagaze impande yawe, hama ugiye kumukorako ukacona aranyitse. Ntusire no kumubona. Ibyo birashika ibintu bya kera. Zana mwana ntubona. Wa N'amahoro bite? Sava. N'amaho. Umugabo ni gute? Turashimye. Inzu urayishoboye? Turagerageza bikeye. Oh, sava. Bite Keza hariya? Numvise ngo mubana na Keza. Niwe tubana nyine mu nzira. Uramushobora Keza? Murabana neza? Atakibazo. Je nuzi ko ndi umunyamahoro, n'izina ryanje nyine. Namwise Inamahoro ni izina ryaramukurikiranye. Oh, nukuri. Ushoboye Keza, uzoshobora abantu bose bo muri iyi. Arabizi ko abana b'isi arabo kwihanganira. Yego. Namaho. Sawa. Urazi ko dans 2 jours tugiye kugira mariage na musaza wawe. Kandi nshaka ko abantu tuzojana ku musigiti mwambare amabazi. Sibyo? Nta kibazo naje ko atabazi nari msebese. None ico ni kibazo. Ico si kibazo na gatoya. Ndaza kugusigira amafaranga ugure baze nziza nk'aya mabaze riche, ariko nkunda couleur ya orange. Yo burashima. Wifise ndiko ndarindira ko nzahezema. Ugure aka couleur ka orange ça va. Kuri murakoze cyane, Imana isubize aho mwakuye. Na murakoze. Reka mbahe agasheke mwe na mama nawe yitegure. Na jewe ndimwo. Wabura gute? Mbahe nako mama. Wabyaye neza, wabura gute ga mama? Ye mungira naje nzogura mwagahuzu keza nzoza ndambara ngiye ahantu nukuri. Mugaye. Ubwo rubanza ni nabandiho nukuri nzorutaha kandi nezerewe cyane. Mugabo kandi umwana w'umuntu arapanga, Imana nayo igapangura. Ni nabandahari urazi ko urubanza ari rwanje, mariage w'umwana wanje nzoyijamwo nezerewe cyane. Mugabo bishitse nkaba ntahari muze mubinezererwe kuko Imana niyipanga. None kuraraga byoshika nkaba Okay, aka gasheke nka 2 millions. Imana ikumezagirire. Umpere n'amahoro 500,000 aje kuraba nawe arashobora kuraba kabazi. N'amahoro. Baze iwawe irimwo nagwanje agahuzo keza karimo ndakaba. Nawe urikunda kutamuvuga mutaba. Uye mutaba nzomuha ko no mwime kujya niwe twacuditse imyaka yose ducuditse. No mwima mwana gera hamwe mu cumbi wanje. Umbikire uce wugara nyaruka nyaragasa uce wugara turi kumwe mu gitondo saa moya mubone muhira. Asha zoza tujana sivyo? Asha zoza kabisa. Urapfa kuramenyesheje umugabo wawe kugiye. Ego mwana murakoze. Urakaza wanjye azizanye. Mbebera hino ndakubatse. Wewe ntunezereze umugore wawe. Ntunezereze umugore wawe. Ushaka kuvuga iki uvuze ngaho? Kwanza tubise ku mwango twishikire. Ntuzi tuvuye he, tuvuye mu biki, tubise dushike. Iyo niyo ndamusa. Ntibikeneye ko ndakuramutsa. Oya, iyo niyo ndamusa. Ndabaramutsa nkande mwebwe. Mwe mukuyindamutsa yiwanje jewe. Okay, turinjira ntitwinjira. Ntimwinjira mutampaye inyishu y'ikibazo nabajije. Ntunezereze umugore wawe. Gute? Sigurira neza sinamunezereza gute? Kubera iki umugore wawe ashaka kujenera umugabo wanje? Sa? Umugore wawe arondera umugabo wanje ngo amuhe ibyo utamuha. Ehe, ntabyuzi. Ashaka kuzana ubumaraya ku mugabo wanje jewe. Uvuze? Wamuzanye azogira ubumaraya ngaha. Wewe nyene wewe. Nyamba ndi maraya, basi uri derege w'abamaraya. Ubumaraya bwawe ku mugabo wanje ndabukwangiye. Ube wisonera. Namba icyo cyakuzana. Hirya y'ejo. Ntimuzogira kuco mushaka. Umugambi nturashika. Ntimuzogira kuco mushaka ndakurahiye. Ivyo rero ushaka kumara amazi rero umugabo wanje. Ndakumara amazi amubiki. Wibagiye ivyo ukora imbere y'umugabo wawe. Duhebane na n'uyu shumutwara. Wiyambika ubukanga. N'umugabo wanje. Nta wundi nkeneye, ahubwo we ni umurondera berahino wiwanje. Basa bose. Hanura umugore wawe. Muhica keneye. Ahubwo wewe cyangwa umusubizi wabo. Wewe n'umugabo wiwawe nimwe mukwiye kwihanura. Ivyiwanyu twarabimenye byose. Nta niki. Umve rero ingene yitwaza ngo umugabo wiwanje. Nta kintu na kimwe muzoshika. Umugabo wiwanje we ntiwopfa umushikiriye na gato. Bwira uwimaraya yawe. Ivyo bintu muruko mugomba kudutambuza urugo rwacu je n'umugabo. Bande basambuza. Ingeso y'umugore wawe. No gutatura amakofi. Keza tubise. Kijanye n'umugore wawe arondera ni chafise. Ndakwita amakofi. Korako shako wiyemera. Korako. Wewe Basabose. Ihende gusugira uko. Uribwa n'imbwa utazi iyo zivuye. We ihende gusugira uko. Uce wibonera kwibara. Niyo rero bamutumye aze guhagarara ku mwango atuzime twinjiye. Antuma kabuki. Uyu muriro tuzime hakiri kare. Atari uko. Umuriro wiki wewe muguma mufonda ububeshi kugira gashano kaguma kigirisha icyo kigirisha imbere yanjye. Kayo arondera umugabo. Umugore wanje gushaka kwikinga wewe. Amurondera kwiki. Afise icyo utafise. Kangu wonyene atabazi. Afise icyo utafise. Ntamaranye umwanya ukwiye ndabazi. Nimba urukecu rwawe rwakuruhishije ukaba ushaka umugore wanje. Ubivuge ako kagozi ngo yogatwara. Ubivuge. Mama yego umukecuru. Ashuvuga ibyo utazi kwe. Umugore wanje ni umukecuru. Urukecuru. White. Apana umukecuru, urukecuru. Ariko Basabose. Uyu ni umukecuru. Uyu amaze kuba umukecuru. Warize uzana aka kazingo. Warabuze urukecuru. Wazanye akazingo. Warabuze urukecuru. Hera kumukirabura ndabi. Umuzimu sinzi hano. Sinzi icyo kingo karujemo. None abavuze yuko inka yirabura niyo iryosha amata n'abasazi rero. Uko byugenda ndabira. None inka yirabura iryosha amata. Iyera nayo cyabigenda gutya. None ko batabwiye. Iramara. Uba uri umukecuru byangu. Je hajya basi. Nuwe muduri wiwe n'umudumenga n'umugina wabuzinswa. Je hajya turabe. Baje hajya turabe. Inda warayibuze wewe. Iyo uroni iyi agakecuru ako kazimwe kawe karayibuze. Wewe urashobora kufisa umukobwa. Umuntu ubuye mu ijoro udashobora kubona umuyaga ni uhuha. Ibyo ni by'iwanyu kumenya. Ni by'iwanyu kumenya. Gusa nakubwiye. Uratanga ngo urafise umugore. Umukecuru ni umugore wanjye. Yo. Murawunywa. N'umuyaga. Murawunywa. Murabasaza ahubwo. Ingene basa musa ni nigikona cyo mwijoro. Dutegerezwa tutabakumisha amazina koshe. Aha n'ibindi tuzoza. Nta mahoro ndiko ndamuhaga. Ashibazo. Reka gusa. Byagiye abashenzi batagira indero. Karibu dema karibu. Ni intebe nyine ngaho nta na karibu yawe nkeneye. Ibyo byo ni nta na karibu yawe namahoro karibu. Aho wicaye ngaho urumva uraryohewe umuryango uri kuraka. Nta yaje njya akabarafu kwanza mpoze umutima wanje. Nta soni ukwiye gutewe. Ariko ndira akabarafu kwanza mpoze umutima. Uricaye nta na stress ufise nta n'ibibazo na bike ufise wewe. Uri kuragika barafu, uri kugaburira uwo muhitira wawe mu rugo. Uvuze ngo umuryango uri kugira iki? Umuriro uri kuraka. Nasetewe. Wakijwe nande? Na wewe. Umva ndakubare nanje nta mahoro mwari musanzwe mufise. None badafitaniye urukundo barajyana. Badafitaniye urukundo. Aho uri mukuri wewe. Wari wasanze mumvikana. Ha. Utaraza hano hari n'umunsi umwe wegera wumva ko jewe naje nzawe n'ingorane hano. No bimenya gute? Nta soni gutera wewe. Isoni ziki? Ukimpenda nje ngahaye. Uraja ngaho mbere indyarya, urambwira yuko umwake n'umutima umwe, urambwira ibiki? Kumbe bijya byose wari kurampenda. Wari kurangira uburyarya imbere yanje. Ahubwo urantangaza. Burya uri umuntu wiyumvira ufise ubwenge, warabona jewe yuko no murekurira inama nkamubwira umutima mwiza kubyiza yankoreye kubiki. Jewe Keza kumbe indyarya gute? Ndagutera inkuru wewe uri inzoka. Ajyana ariko ndabihisha. Ndakubwire wowe uri inzoka ya yindi mbi. Aha twarinjiranwe nibyo tutari bwamenye. Naricaye ngaho ndavuga ati Imana ishimwe ko amahoro agiye kuboneka. Warongoye kugira hari kino. Warongoye kugira habiki, warongoye kugira habiki. Ikizoba. Nico nkeneye kumenya kuko nta kuva winjiye hano ni induru nta munsi n'umwe ntarumva inkuru zawe ngo habaye. Je ndaba umugabo wanje sindaba wewe. Reka rero inamahoro yinjire hano ibintu uko mukora mugenzo nibiki mufiki. Hari cyo arabona. Bijya wakoreye mugisha nivyo wazanye hano muri rugo. Umviriza ibyo nakoze hariya biroroshe. Ibyo nzokora ngaha birakomeye. So mwereka amavuga ndakubwira ikintu kimwe nimbuzi yuko ahari mu nzu kwa data, ahari mu rugo kwa data. Aho ugiye gusohoka. Kwa so warahasize uragenda. Aha ugiye gusohoka. Ubimenye ubimenyere. Kuko umuriro wama wakije hano. Hari umunsi uzowota. Ujya muzo asha muraheba mu kantu henze. Jewe aha warusohotse, warusohotse narashinze imisi. Uwo kubona yogira ati uri umugore w'intore kuye kuja mu bantu. Warutse ko ndiki. Ndi ntore umusaza yarashimye umusaza. Erega uramenye urukundo ntabona kubera jewe ntabona. Amaso akunda ntabona ibyo bavuze yarabonye. Jewe ntaho ndiko ndaja, sindiko ndasohoka mu inzu, ndasohoka njahe ndaba umugabo wanje n'umusegeza arangungera ndakubyarire. Ahubwo rero ndibutse wewe warankoreye. Bakurabe neza wewe. Bakurabe neza ko sindakubona yuko wewe worohewe. Kandi wori umurozi wewe. Wararoze n'umutegezana wawe niyo mpamvu atavuka kubera uburozi bwawe. Wewe uri umurozi wewe. Wewe umurozi ni wowe nyene. Umurozi ni wowe. Hari uburozi ibyo wakoze byose. Isumu uri kwatera y'ugwanku muri none. Ari umutegezana wawe. Umurobwe ureka azara umutegezana wawe. Ndakubajije ati iyo sumu uri gutera mu bene wacu basaza banje jewe. Hari irutiyo. Iyo bumenye umwe bwari kindi sha. Iyo bumenye umwe bwari kindi. Wewe uri umurozi wewe. Wowe uri kuriroga. Ahubwo iyo bajyana ndagutera inkuru. Iyo bajyana bakareba. Burya nase gushigikira amafuti y'umugabo wanje barakikena. Byose nkabishira habona. Ndagutera inkuru. Ngoma nkubwire yuko nibyo bitazonanira. Ibyo ubishire mu mutwe umenye neza jewe. Yuko ibyo byiwe ari ibintu bito cyane. Umenye neza ndakubwiye ni rya mbere na nyuma nje hano. Ngarutse hano nzobaje kwirukana. Uzawugira iki? Nzobaje kwirukana kuko hano rwa data. Nindagukeneye. Aha ni mu rwa data jewe. Urwa so wararusize je ndakwinjira. Rwa data jewe. Urwa so wararusize naragwinjira. Uko wahinjiye niko uzohasohoka. Jewe ndabikubwiye niko uzohasohoka. Jewe Keza. Sohoka ngaha. Ndagutera inkuru. Ndakubwiye iryo ni rya nyuma rinzanye hano. Ubimenye neza. Nta ndyarya dukeneye kubana. Nta kubana n'umubeshi wobana n'umurozi. Ukamenya ko kuroga. Ubimenye neza. Oya genda. Mukesha umurozi. Oshi reka gutumanya ubusa. Ah urabona. None we nawe kutaramubwira bya bintu wambwira ngo kuramurondera. Turacari kumungana. Yego. None bofe. Yo. Amakuru mu gisagara kwanza. Ni meza buhoro buhoro sha. Ahubwo nanje kweli ndashaka kushika hajya kweli ngenda gukora. Ubushuhe bwawe wangu uragora. Ute. Ute. Samira. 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 Niambie. Samira. Karabakikina. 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 Uyu munsi uravuze. Mungu we, uravuze no munsi. Reka mpamagara abahungu banje. Reka ndabahamagara. Uragoye kabisa. Basi ngaha kugenda ngaha kurima iminsi yose bofe. Ni hatari. Onenge imiguru izoza n'ibizaka rero. Ni hatari, ni hatari. Buke buke. Uku kuguru kuracamburuga. Nahuye n'isanganyasha. Gute none? Mutamara aho muhira. Turashima kweli imitende. Imisi myinshi kweli namubona mutama. Data bukwe ari hajya gusa. Ibere hajya bembasha. Mbiriza. Hariho igihe naza mu kwezi kwa kane ngaha. Wa mugabo wawe. Igihe nagira ngende mu Buganda. Hari umuntu numvise muvuga ngo mwatoye umuntu sinzi yavuye. Wa mupapa wawe. Narakiya. Ari muhira. Urazi rero ikibazo dufise ni kubera ujya muntu navuga. Kandi asigara gusa avugira mu majeste. None ameze gute uwo muntu? Natari ni umugabo umwe nyene muremure w'inzobe. Kandi yamaze gutugora kweli. Yamaze gutugora. Yega nuko nyene kwihangana ariko gusimaniza umuntu ahereza. Atari kwa kweli mutamba. Gusa ikiza gusa yovuga basi. Numva mutamba aguma amukorera. Aguma mu umuti. Mufasha kweli mutamba. Mutamba kweli akora ibyiza. Ni atari ni ibyiza kweli. Ni atari kwa kweli none. Rero mushaka akazi rero hari agenda shaka akazi. Karibu. Amahoro. Na mahoro. Karibu dada. Sawa. Papa karibu icare. Karibu mtama. Amahoro none. Yes, amahoro. Ego. Sawa sawa. Amakuru ya kera. Buri usanze turiko turakuvuga nga. Asa n'abantu bamwe ngaho kuraba wa muntu. Wa muntu yavuze. Yavuze. Kandi yavuze amajambo abiri. Wiki. Yavuze amazina abiri. Karabakekena hamwe na Samira. Samira na Karabakekena. Yavuze ngo Samira na Karabakekena. Kandi mutanga. Iryo zina nararyumvise igihe tumutora. None waryumvise iryo zina? Igihe bariko ego igihe yaje twamutoye. Mutanga. Ndagusaba ikintu kimwe. Ndagusabye umware je ndakubona umuntu. Tugende? Genda. Yego, tugende. Flora munzi. Ayo mazina yo. Ndayasta. Tugende. Buhungiro nawe uri ngaha. Bosi. Bosi wawe. Bosi, uracyahema. It's a long story.